bu genç. Mahmudiye Derneği olan arkadaşlar selamünaleyküm. Aleykümselam diye sesleri kemirdi insanlar melekle de diyorlar. Bizim küçük tanemize vesile olan Yunus ve Tuğba Batuk adlarına bu ada kurbanı Afrika Kamerun bölgesinde kesilecektir. Ya Rabbi Yunus Tuğba Batuk kardeşimizin her türlü kaza, bela, nazarlardan muhafaza eyle Allah'ım. Amin. Sabit insanlarda eyle Allah'ım. Amin. Görünmez bütün sıkıntılarını, günahlarını, yanlışlarını affet eyle Allah'ım. Amin. Eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Ben murat eyle Allah'ım. Ağzılarıyla haydi eyle, ifade nasip eyle Allah'ım. Amin. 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 Binler kere amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekbir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi'l hamd. Mahmudiye Derneğimizin aldığı müzik aile doğrultusunda müvekkil bulunduğunuz olarak Yunus ve Tuğba Batuk adlarına bu ada kurbanı kesmek için seni yok iki tane ettim, seni yok iki tane ettim, seni yok iki tane ettim. Altaydı kana kâla. Kıbrı tavsın Allahu Ekber. Allah kabul eylesin. Haydi tilavet okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevelle en ca'ulâme ve ma yedrike leallehu yezzekî ev yezzekkaru fetenfehu zikri amma men istagni. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hakk'ı kabul ve makbul eylesin. Mahmudiye Derneği olan arkadaşlar selamünaleyküm. Yunus ve Tuğba Batuk adlarına bu ada kurbanı kesilmezin ve coğrafyadaki yoksullara dağıttık. Allah kabul eylesin. Afrika'dan gönülden sizlere selamlar gönderiyoruz. Rabbena atina fid dünya hasene. Hasene.